Ta di seis djadumingu di Pasku Resurekshon. Awe ta dia di mama, pero tambe awe den nos sosiedat aki na Kòrsou nos ta kuminsá e siman di famia. Anto ki mas bunita dia pa kuminsá e siman di famia aki riba dia di mama? Awor, mi ke pa tur mama lanta para. Mis lanta para, tur mama ta bota. Awe Dios a papia di amor. La mi puntra esnan ku no ta para sinta, Ken te prome hende a duna boso amor? Ken te prome hende a kompartí ku boso amor? Ken te prome hende ku a laga bo sinti e sentido di pertenensia di amor? Ken esun ku a duna bo e balor komo hende den amor? Ken esun ku a kubrí bo, protehá bo, seyá bo den amor? Lo mi ta spera bo kontesta ta meskos ku e kontesta ku ami a spera ku boso lo kontestá, ku ta mama. Wak e baluartenan pará. Anto no cual e baluarte? Baluarte di amor. Baluarte cu ta biba amor. Baluarte cu ta comparti amor. Y mas ainda, baluarte cu ta sacrifica nan mes amor pa esnan cu nan ta stima. Dus duna e baluarte nan banda di bo, lanta bo banda, si bo tin un hende banda di bo cu bo ta dun'é, dun'é baluarte banda di bo cual ta keda pará, dun'é un fuerte brasa. Y americano. Ok, nos por sigui anto. Den lectura djawe e Palabra di Dios netamente ta invitá nos pa para ketu riba e regalo di Dios ku Dios a duna nos. Anto dje regalonan di Dios di resurekshon ta netamente amor. Ora bo ta biba amor, bo ta biba Dios. Ora bo ta praktiká amor, bo ta praktiká Dios. Ora bo ta hasi amor, bo ta hasi Dios. Ora bo ta laga amor forma parti bo bibá, bo ta laga Dios forma parti bo bibá. Anto esei ke mende ku komo Dios ta forma parti bo bibá, nos tur ku ta laga amor ta huntu ku nos tin ku karga speransa. Speransa, manera mamanan semper bai tin den bida pa ku nan yunan. Speransa pa nan kas, speransa pa nan famia, speransa pa nan kumidat, speransa pa tur ku den forma òf otro no solamente nan ta konsiderá komo yu, pero simplemente ku nan ta konsiderá komo un hende ku nan ta stima. Anto awe, e Palabra di Dios ta invitá nos pa ban para ketu riba algun kosnan ku ta duna balor na speransa. Balor na e speransa ku apesar di tur kos, nos ta keda karga, ku apesar di tur situashon, nos ta keda karga, ku apesar di tur sirkunstansia den bida, nos ta keda karga. Mi no ta papiando simplemente awe pa mamanan so, pero mi ta papiando pa nos tur komo kreyentenan, pa nos tur komo kristiannan, pa nos tur komo hende di fe. Nos promé base di fe, nos promé base di Spiritu Santu mester ta speransa. Ankra den speransa. Anto, mama ta siña nos esei. Pasobra ora tur hende a desesperá, ora tur hende a pèrdè speransa den nan yu, ora tur hende a kere ku nan a entregá, mamanan nunka ta pèrdè speransa. Mamanan nunka ta entregá. Mamanan nunka ta laga simplemente sentido di desesperashon pa esnan ku nan ta stima forma parti di nan. Ami sa, un dje kosnan ku mi ta kòrda mi mama nunka a mir'é yora. Apesar ku mi sa ku e tin su doló, apesar ku mi sa komo shete yu anto e ta tin tenshon, pasobra no ta fásil, pero nunka a mir'é yora. Nunka mi a mir'é bisa, Bo sa, awor aki mari bo sta na tur ku bai. Apesar ku tabata para emoshon, nunka mi a mir'é simplemente pèrdè e strea di nobo. Apesar ku shete yu no a pèrdè mayoria di tur strea ku bo ta tin. Pero cuidado nos. Kasi nos tabata tin dolor di kabes. Pero e kos importante di sa, i esei ta e realidat ku nos tur mester tin komo hendenan kristian, nos mester keda karga speransa. Anto ban para ketu riba algun aspekto ku nos tin keda karga speransa. Dios a siña nos, ora nos tin speransa i nos ta anka nos mes den Dios, nos mester keda biba un bida korekto. Korekto den tur sentido. Tur momento nos ta purba biba e bida drechi, ku apesar ku por ta situashon ta presentá lo kontrario, nos ta keda biba e bida drechi. Nos ta keda anda e bon andá. Nos ta keda kana e bon kaminda, apesar ku otronan ta trèk bo aya, apesar ku otronan ta influenshá bo aya bandanan. Ora bo ta un hende ankrá den fe, ora bo ta un hende ankrá den Kristu, guiá pa su Spiritu Santu, bo ta keda biba un bida korekto. Bo ta keda karga speransa den korekshon ku un dia lo bira un realidat den bo bida i den bida di esnan ku bo ta stima. Dos, ora bo ta biba un bida den speransa, bo ta keda karga e aspekto di hustisia. Pasobra hopi bia nos ke sa ku ora nos no tin speransa, desesperashon i sinti. Ora nos no tin speransa, nos mes mester tuma mando den nos man, anto nos mes mester dirigí situashonnan. Wak den nos bida, kuantu bia situashonnan ku a presentá den nos kaminda, anto nos ke sa ku Dios ta tarda pa bin duna nos e kontesta, tarda pa bin yuda nos, tarda pa bin solushoná e situashon, anto nos mes ke tuma hustisia den nos mes man, nos mes ke dirigí nos bida, nos mes ke manehá nos bida. Anto awe Señor ta bisa nos, No karga speransa! Keda karga speransa, keda karga speransa riba nos kaminda, pasobra e hustisia di Dios no ta bini ora abo ke, e hustisia di Dios no ta bini ora abo deseá, e hustisia di Dios no ta bini ora abo anhel'é. Anto bo kier sa ku den e momentu ei e tin ku tuma lugá, pero e hustisia di Dios ta bini ni promé ni despues. E ta bini e momentu oportuno, e ta bini e momentu al kaso aki, e ta bini e momentu ku Dios pone riba e kaminda pa e por yega na su kulminashon. Union. Ora bo tin speransa, bo ta keda karga e union aki. E union meskos ku Tata i Yu Spiritu Santu tabata uní, e ta keda karga e union aki. E ta keda karga e presensia di union, apesar ku tin kosnan ku no ta kana, apesar ku tin situashonnan ku por ta nan no ta papia ku otro. Pero ora abo ta un kreyente, ora abo ta un hende di fe, ora abo ta un hende ku ta laga e presensia di e Kristu resusitá forma parti di bo bida, bo ta keda strive pa union, bo ta keda lucha pa union, bo ta keda permanesé union, bo ta keda para ketu riba union i bo ta laga union sigui forma parti di bo bida den bo bida. Wak den sentido aki. Tur e kosnan ku mi ta bisa ku abo, abo komo hende muhé a bib'é. Abo komo mama a bib'é. Pasobra ora kosnan ta bai robes, ki abo ta bisa? Ai yu, hasié mas robes ki tantu. Al kontrario, bo ta purba nan koregí. Bo ta purba nan drecha. Bo ta purba nan trese hustisia, apesar ku por ta den bo mes, bo mes ta bisa, Mare e korte por a bia den otro forma. Pero bo ta keda para riba e hustisia ei. Bo ta keda para riba e union ei. Bo ta keda para riba loke ku bo tin mester. Un otro aspekto masha importante di speransa ta forsa. Hopi bia nos ta laga debilidatnan dominá nos. Hopi bia nos ta laga situashonnan di desesperashon dominá nos. Anto kila ta hasi? Nan ta hasi nos hendenan malu. Malu den tur sentido. Malu ku nos no tin forsa pa hasi loke nos tin ku hasi. Nos ta lanta kibrá, nos ta lanta desesperá den sentido ku nos no tin e energia pa hasi loke nos tin ku hasi. Ami no konosé mi mama, ta nos nan konosé. Ami no konosé mi mama. Ku ta drumi i miéntras yu ta lantá. Ami konosé, por ta nos a konosé. Pero, mamanan ku semper bai ta duna fortalesa na otronan. Mamanan ku semper bai ta un forsa p'e kas i famia. Ta p'esei hopi bia ora mamanan muri sera nan wowo, ta komo si fuera tur kos a plama. Pasobra e union ku nan ta tin, e amor ku nan ta tin, e kariño ku nan ta tin, e konekshon ku nan ta tin, e forsa ku nan ta tin, ku apesar di kada un. un ku tin su propio karakter, kada un ku tin su propio problema, kada un ku tin su propio manera di biba, ku e mama aki tabata apsorbé i tabata tum'é i tabata krese apesar di tur kos e forsa bèk den famia. E último aspekto ku e Hechonan di Apòstel ta papia di dje awe ta di speransa ku mi ke konekté tòg na mama den amor. Mama semper bai tin un amor ku apesar di yunan por ta trata nan manera bestia mes, nan ta keda stima nan yu. Ku apesar ku tur hende ta bis'é, Hende, bo ta mira kon bo yu ta trata bo, bo ta mira kon e ta trata bo? E no ta preokupá loke hende ta mira, e no ta preokupá loke hende ta pensa, pero e ta keda preokupá su mes p'e amor ku e tin pa ku su yu. Esei ta importante pa nos bida. Esei ta importante na nos kaminda di bida. I ta p'esei San Juan ta bisa nos den promé lektura djawe, Stima, stima. Tur ku konosé Kristu ta stima. Tur ku konosé Kristu ta laga amor ta sentro di nan bida. Tur ku konosé Kristu ta laga amor kompañá nan. I esei ta e realidat di nos mamanan, pasobra nan a konosé amor di Kristu. Nan a konosé amor di karga e yu aki nuebe luna den nan seno, anto outomátikamente ki nan ke hasi? Kompartí amor aki ku nan. Kompartí amor aki. Laga nan sinti amor di protekshon. Laga nan sinti amor di fortalesa. Laga nan sinti amor ku ta biba den nan bida. Anto kon nan ta hasié? Simplemente dor di presentá yu pa boutismo. Presentá yu aki pa dun'el e grasia ku e mes a eksperenshá den bida. De evangelio djawe e manera di invitá nos a para kende riba otro aspekto. Mesun kos ku amor, pero ta bai tin mas leu. Kristu no ta konsiderá nos ken ku ta. Kristu no ta konsiderá nos kon ku ta. Al kontrario, Kristu ta konsiderá nos komo amigu. Anto mi ta kere esei mester ta e base den nos bida kristian. Esei mester ta e base den nos kaminda kristian. Awor, mi ke kompartí ku bosnan un par eksperensha ku mi ta tin siman pasá den un kòmbersashon ku hende hòmbernan, par hende hòmber ku tabata kompartí ku mi. Anto nan a bisa mi, Pastor, den ocho dianan aki bo tin ku prediká. Anto bo tin ku prediká un par di kos aká. Tata ta pasa mal bida caba. Mi pone mi marido den mi tata pero e bende kada nos bolbe cuando mi mucha. Bon, e amigonan di mi a tabata papia, nan tabata bisa mi, pero pastor bo tin cu predica ocho dia aki pa nos hende muhé. Anto kila ta bisa? Bisa e hende muhénan pa nan stima e hombernan mas tantu. Awor mi di ku nan den kon? Bisa mi di ku, No, pastor, wak mi tin bon muhé. Mi di ku nan, Pero bo sa kasá, bo sa bon kasá, bo sa bon mi, bo sa. Sí, mi tin bon muhé, pero bo sa, pastor, esaki sí es un problema grandi. Ta keha hopi. Ta keha hopi. Kada bes e ta reklamá. Kada bes ku bo a reklamá. Anto mi ta pensa, pero mi ta hasiendo un kos para mi keha i reklamá. Amo pastor, no a koita di nan, no a koita. Wak. Awe pa kada bes ku nos algu masha importante. Stima. Stima. Anto nan di ku mi, Pastor, bo sa ke ta pasa? Hopi bia nos ta sali, nos ta keda un dia desesperá, desapuntá, pasobra nos ta sali, nos ta bai hasi nos trabou di bèk, nos kos di kasá tambe ta hasi nos trabou di bèk, anto ora nos kere nos por haña un tiki sambo, kon, sunchi, un brasa, ketu. Lami puntra bo awe mainta. Te di dia t'e ultimo dia ku bo a puede bo kasá anto trasí. Bo awor mainta ke mester sentá papia bo a bisa bo así basi. Pero promé ke esei, promé ke esei. Anto mi ta papia simplemente bo kasá, bo yunan tambe. Mi ta papia di bo kas di bo famia. Anto mi ta bai tiki mas leu. Bo sa hopi bia e problemanan ta ku nos asina seku den amor. Anto e lectura bisa nos, Oh, kompartí amor, hasi bo mes e amor, sinti amor. amor i e presensia di Dios, pero mesun kos ku ta sinti amor i presensia di Dios, kompartié ku otronan. Pero ki ora nos tin ku mustr'é? Ki ora nos tin ku pone den práktika? No hasi manera e pareha despues di 33 aña a bisa mi pastor nan ta bai separá pasobra e hòmber despues di 33 aña dia nan kasa e hòmber di último biaha ku e hòmber bisa e dushi mi ta stima bo. No por. No por. I mesun kos visaversa. I mi ta bai tiki mas leu. Nan di ku mi pastor bo sa ora nos yega kas anochi anto m'a baña trecha awor mi subi kama pa E do yu na kama mas o menos. Ke men ki dia mi amor ta bira realidat. Anto amo a bira bisa ayera i mi ta bis'é awe, Ban biba e amor muhá. No muhé, muhá. Pasobra e ta seku kaba. E ta seku kaba. I nos tin ku muhé. Nos tin ku hasiele fértil. Nos tin ku hasi amor aki dushi. Nos tin ku hasi amor aki alegre. Nos tin ku hasi amor aki apesar di trabou, apesar di strès, apesar di kansansio, apesar di agotashon, apesar di tur e kosnan ku bibia ta bati na nos porta. Nos tin ku entretené i muha e amor den nos bida. I nos tin ku laga e amor ei keda muhá empapá ku e presensia di Dios, ku ta e presensia di amor den nos bida. I nos mester laga e amor ei kubri nos pa tur loke nos ta hasi, nos trese dilanti. Dikon? Pasobra por ta abo tin nesesidat, pero otro sí tin e nesesidat. Por ta abo no ta mira esei komo algu importante, pero e otro sí ta mira e komo importante. Por ta abo ta mira, ah, nos kansa mi kabes, ah, ta kansa mi kabes, i abo ta kere yu. Pero tin hende ta gusta di mira funciona. Tin hende ta gusta pa sa laga ta kami, funciona mi. Ey, ta boso ta bisa siña mi nada. Ban biba esei, ban biba e amor ei, ban biba e amor ei ku nos mester biba. E ta kambiando, mi sa, pasobra mi tampoko no a yega mi mama no tabata un hende ku tabata kue di brasa, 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 mane ami ta brasa, brasa awor aki. Mi mama no hasié, pero ta pasobra mi mama no hasié mi no a yega di no por dun'el. Mi por dun'el, basta si mi ke, si mi ta mira esei ku ta algu importante, si mi ta mira komo esei ta algu esensial, si mi ta mira esei komo algu ku ta krusial den mi bida pa entretené, pa krese, pa floria e amor ku Dios a pone den mi kurason, so be it! Do it! Hasié! Praktik'é! Pasobra nos sosiedat a kaba ta seku den tantu problema, tantu situashonnan, tantu difikultatnan, tantu retonan ku tin. No yega simplemente bisa, E muhé ki ta kushná awe, e mama ki ta kushná awe, mama dushi, bo sa sinti bo falta. E kurason a bai ki kaminda, m'a mira yen koko mi mester a mira, pero abo ta subi nan na un brasa. Bo ta mira mi kende tabata hasi amor i muhá. No mi tabata di muhá i simplemente entretené sí. Pero bo sa ki duru ora abo ke muhé anda esun ku ke para ku sí. E di ku mi Dios ama. I ta mesun kos Hesus ta siña nos tambe. E ke duna nos su amor, e ta yena nos ku su amor, e ke kompartí nos ku su amor, pero e ta laga nos habri nos mes tambe pa e por forma parti di e amor aki. Ban pidi Señor, rumannan, pa nos mamanan, pa semper bai nan keda kompartí amor, pa semper bai nan keda biba e amor aki, pa semper bai nan keda duna e amor aki, i pa nos ku ta akinan. Tur ku ta yuna, tur ku ta kasá, tur ku no ta mama, ku nos ta por habri nos mes pa risibí e amor ku Dios tin prepará pa nos. Esaki ta kos ku ta terminá di forma aki. Hopi bia, ora bo ke hasié, nan ta bisa bo no hasié. Anto ora bo stòp di hasié, nan ta puntra bo, Kon ki dia bo ta hasié? Dus, no warda e dia pa hasié, pero hasié awe.